Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥснытәи аказакцәа рхеилак ахаҭарнакцәа. Артур Амқәаб аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аусзуҩцәа дыдирдырит аусбарҭа анапхгаҩ ҿыц Алықьса Аџьынџьал. 40 шықәса ҵит Пицундатәи ауарӷан шьақәыргылоижьҭеи. Иахьа атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын иреиҳаӡоу аусбарҭа ахантәаҩы Зураб Агәмаа, апрокурор хада Алексеи Ломиа, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Зураб Марганиа, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аиҳабы Даур Кобахиа. Аҳәынҭқарра ахада иҳәеит ихәҭаны ишиԥхьаӡо уахынла ақалақьқәа, араионқәа рҿы агәаҭарақәа рымҩаԥгара арӷәӷәара. Иара убас адҵа ҟаиҵеит мчыбжьык ахь знык аплан иарбам ареидқәа мҩаԥыргаларц. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапы ианҵоуп лассы-лассы амҩатә ԥҟарақәа еилазго ӷәӷәала иахьдырхәларц, еиҳаракгьы арыжәтә ыжәны анаркотикатә маҭәашьарқәа зыдкыланы амашьына аԥсҟы зкуеи. Рауль Ҳаџьымба иара убас ахшыҩзышьҭра ҷыда аҭатәуп ҳәа иԥхьаӡоит азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа рдисциплина. Дарбанзаалак аԥҟарақәа еилазгаз аҭакԥхықәра дақәыршәатәуп, иааникыло амаҵура иахьмырԥшыкәа. Амҩаҿы аныҟәара аԥҟарақәа зегьы еицырзеиԥшзароуп, иҳәеит атәыла ахада. Беслан Ҳагба ажәалагала ҟаиҵеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟынтәи атәыла ахада иахь инарышьҭуа адырраҭара аҟны иадырбаларц амҩаҿы аныҟәара аԥҟарақәа реилагаразы иааныркылаз ачынуаа рсиа. Рауль Ҳаџьымба иара убас ирыдиҵеит азинхьчаратә усбарҭақәа реимадареи русеицуреи ахшыҩзышьҭра ҷыда азыруларц. Абри атәы аанацҳаит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥснытәи аказакцәа рхеилак ахаҭарнакцәа. Ирылацәажәон аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи дареи русеицуреи, ареспубликазы хра злоу егьырҭ азҵаарақәеи. Сынтәа маи 29 рзы имҩаԥгаз аказакцәа реизара ду аҟны ахеилак ахантәаҩ ҿыц далҳәеит Москаленко. Иара ирыциҵоит аказакцәа уаанӡа араҟа имҩаԥыргоз аусурақәа. Аиԥылара Москаленко ицны иааит ареспублика ақалақьтәи араионтәи хеилакқәа реиҳабацәа. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, аказакцәа рџьабаа шмаҷмыз Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз. Убри аҟнытә дара алахәзароуп иахьатәи аҳәынҭқарра аргыларагьы. Надеюсь на то, что наши встречи будут давать положительный результат. Нацелены на то, чтобы мы все вместе с вами строили государство. Государство, которое защищали. Аԥснытәи аказакцәа рхеилак аурысцәа рнеҩсгьы иалоуп аԥсуаа, аерманқәа, абырзенқәа уҳәа егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәагьы. Ари ахеилак иахьазы еиднакылоит зқьҩык инарыцны. Дара рылахәуп аҳәынҭқарраҿ имҩаԥысуа ахҭысқәа. Аиқәышаҳаҭрақәа рыбжьоуп Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟны иаԥҵоу аказакцәа рхеилакқәеи дареи рыбжьара. Аказакцәа ирҳәеит атәыла анапхгара имҩаԥырго адәныҟатәи аҩныҵҟатәи аполитикеи аекономикатә еиҭакрақәеи адгылара шрырҭо. Иазгәарҭеит иахьрылшо аус аҟны ацхыраара ишазыхиоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ашьапылампыл асразы ачемпионат иацҵахоит. Абри атәы еилкаахеит ашьапылампыл афедерациа анапхгаҩцәеи ачемпионат иалоу акомандақәа рхаҭарнакцәеи алархәны атәыла ахада имҩаԥигаз аилацәажәара ашьҭахь. Рауль Ҳаџьымба агәра диргеит ачемпионат амҩаԥгаразы аԥара шазоужьхо. Уи иара убас иҳәеит, Аԥсны зымҩаԥгара азгәаҭоу азхаҵара змам атәылақәа рыбжьара ашьапылампыл азы адунеи зегьтәи ачемпионатгьы аԥара шазоурыжьуа. Ҳара иҳамоу алшарақәа ҳрыхәаԥшроуп, ҳтәылаҿы абас еиԥш иҟоу зымҽхак ҭбаау аусмҩаԥгатә анагӡара иахьынӡаҳалшо ҭаҳҵаароуп ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынбеи абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки ашьапылампылтә федерациеи рнапы ианиҵеит абри азҵааразы аматериалқәа аздырхиарц. Иахьа Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аусзуҩцәа дыдирдырит аусбарҭа аиҳаб ҿыцс иҟаҵоу Алықьса Аџьынџьал. Аԥыза-министр иазгәеиҭеит атәылаҿы аиҭакрақәа анымҩаԥысуа аамҭазы амиграциатә маҵзура аусура еиҳа хаҳара аланы иҟаларц шахәҭоу. Алықьса Аџьынџьал иазгәеиҭеит зегь раԥхьа иргыланы уи инаԥшалаикуа акадртә зҵаарақәа рыӡбареи Аԥсны иааны иҟоу аҳәаанырцәтәи атәылауаа ашәҟәы рҭаҩреи. Амиграциатә маҵзура аиҳаб ҿыц акыр шықәса аус иухьеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Акадртә афицарцәа дреиуоуп. 2012 шықәса инаркны 2014-нӡа аус иуан Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩыс, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра далахәын. Ҳаҭыр зқәу аԥыза-министр, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, агәрагара сыҭаны, Аԥсны Аҳәынҭқарратә маҵзура аиҳабыс сышшәықәшәырӷәӷәаз, Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп сара саԥхьара акыр шықәса инеиԥынкыланы аус зуаз, Аԥсны ибзианы еицырдыруа аинрал Владимир Аршба. Агәаанагара сымоуп ара иҟоу аколлектив дареи сареи издыруа даара ирацәоуп. Ҳажәҩахыр еибыҭаны аԥхьаҟа аусура ибзианы ишацҳҵо, насгьы алҵшәа бзиақәа ишааҳаршо. Агәра шәсыргоит, сымч-сылша, аԥышәа исымоу зегьы бзиа избо аԥсуа жәлар рымаҵураҿы иашарыла схы ишасырхәо. Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни адәныҟатәи аусқәа рминистрцәа Цхинвал рнапы аҵарҩит визада аиҭанеиааиразы аиқәшаҳаҭра. Казбулат Цховребови Виачеслав Чрыгбеи ашәҟәы рнапаҵаҩра далахәын Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Тибилов. Ари аиқәшаҳаҭра ҳажәларқәа еиҳа изааигәазтәуа шьаҿоуп ҳәа азгәеиҭеит Виачеслав Чрыгба. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Тибилов уаанӡа ҩтәылак ирыбжьарҵахьаз аиқәшаҳаҭрақәа хадырҭәаауеит ҳәа иԥхьаӡоит. Уи иара убас иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқаррақәа рызхаҵара амш аламҭалазы абас еиԥш иҟоу аиԥылара ҵак ҷыда шамоу. Иахьа Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гәоуф дидикылеит Аԥсны иаан иҟоу апрофессор, амедицинатә наукақәа Урыстәылатәи ракадемиа академик Иури Рахманин. Аиԥылараҿы урҭ алацәажәеит ауаҩы иԥсабареи ауааԥсыра рмедико-биологиатә шәарҭадареи ҳәа захьӡу 10-тәи жәларбжьаратәи асимпозиум Аԥсны аиҿкаара азҵаара. Уи амҩаԥгара азгәаҭоуп октиабр 24 инаркны ноиабр 4-нӡа. Академик Иури Рахманин ида ари асимпозиум амҩаԥгаразы Аԥсныҟа иаараны иҟоуп еиҭа 60-ҩык еиуеиԥшым амедицинатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Ажәахәқәа ртезисқәа заа икьыԥхьхоит ҷыдалатәи аҭыжьымҭаҿы. Урҭ рахьтә зегь реиҳа хра злоу ҳәа ирыԥхьаӡо атемақәа аилатәарақәа рҟны ирылацәажәоит. Рахманин иажәақәа рыла, уи игәы иҭоуп аӡеиқәыршәареи аканализациеи рҭагылазаашьа зеиԥшроу гәеиҭарц, иара убас аӡыршәҭқәа рҭыжьра шеиҿкаау ибарц. 2000 шықәса рзы зыԥсҭазаара иалҵыз аԥсуа поет Владимир Ахиба дахьынхоз Аҟәатәи иҩнаҟны иахьа иаартын амемориалтә ӷәы. Ари аус аҿы ацхыраара ҟарҵеит ақалақь аиҳабыра. Ахҭыс рҽаладырхәит ашәҟәыҩҩцәа, апоезиа абзиабаҩцәа, аԥсабарала абаҩхатәра злаз апоет иҩызцәа. Владимир Ахиба знык дызбахьаз, иҿцәажәахьаз ахааназы игәы дҭыҵуамызт, убри аҟара дҳалалын, дразын. Иара ипоезиагьы егьырҭ аԥсуа жәеинраалақәа иузрыдкыломызт рҵаки реиҿартәашьеи рыҵаулареи рыла. Избанзар, иара алитературатә институт дук далымгеит. Акьыԥхь ашҟа иигоз зегьы ицәа ианыруаз, игәаҵаҟынтә иаауаз цәаҳәақәан. Поетцәаҵәҟьа литературада ԥсҭазаара змамыз, даҽакы далургар, сара Вова даҽакы ихы зегьы, егьырҭ зегьы-зегьы акы ҳалагар ауеит, иаашьҭаҵан, даҽакы ҳалагар ауеит, егьи ауеит, иара убри ада уаҳа ԥсҭазаара имаӡамызт, убри акәын иԥсы злаҭаз. Иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Владимир Ахиба дынхон Аҟәа Омар Бегәаа ихьӡ зху амҩаду аҟны. Шьҭарнахыс ари аҩны аҭӡаҿы икыдзаауеит хашҭра зқәым ихьӡ зҳәо амемориалтә ӷәы. Жәандәрыԥшь ақыҭа иалҵыз апоет Владимир Ахиба ахӡыргара иашьҭамыз, аԥсабара иахшаз, аԥсабара ахаҭа еиԥш згәы аартыз ажәа сахьа арҿиаҩы иакәын. Аԥсуа поет Владимир Ахиба ахаангьы дашьҭамызт малк, иара иԥсҭазаара иҭаацәеи ипоезиеи иҩызцәеи ракәын. Ауаҩ гәыраз, ауаҩы цқьа, бааԥсык ҟазымҵо аӡәыр ыҟазар, рыгәҭа иалагылаз иакәын. Дахьыҟазаалакгьы абарҭ аҩызцәа рзыҳәан иԥсы иҭиуан, ииҭахыз зегьы иаартны иҳәон. Иаартны иахьиҳәоз азыҳәан зегь ҳаҭыргьы иқәырҵон. Владимир Ахиба иҭаацәа 30-тәи ашықәсқәа рзы ажәлар шраӷацәоуп ҳәа идырӡит. Усҟан иоуз ааха изыннажьыз ахьаа ицын иԥсҭазаара зегьы. НКВД атапанча ашьахәала ихы дасны, кажьны, иаб дрыманы дцеит. Дангыла, дахьынхо, дахьцо, ихьӡ изымдырӡо дҟьаланы аҳабла даалоит. Аԥсуа поезиа бзиа избо аӡәымкәа ҿырҳәала иргәалашәоит Владимир Ахиба иажәеинраалақәа. Дара ирныԥшуеит агәырҩа, ахьаа, агәырӷьара. Адунеи, дад, абас ишоуп, иҳәеит, џьара излоуп, дад, џьара иашоуп, иҳәеит. Адунеи зегь, дад, иуаароуп, иҳәеит. Адунеи аҿы иҟоу, дад, ҿароуп, иҳәеит. Уҟанаҵ, дад, қәԥароуп, иҳәеит. Уанаҵахагь, дад, цәгьароуп, иҳәеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса иашахаҵаратә уахәамақәа рҿы итрадициатәуп аџьыкарақәа ԥшьба. Уажәааны, нанҳәа 14 инаркны 27-нӡа иазгәарҭоит Анцәа иан лыла еиқәԥсаратә чгара. Егьырҭ Анцәа иҳәарҭақәа рҿеиԥш, Мықәтәи ауахәамаҿгьы иазгәарҭоит ари ачгара, аха ара иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны иаҭаауа ауаа рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Есышықәса ақьырсианцәа аиашахаҵаратә уахәамаҟны иаԥылоит ԥшьныҳәа дук. Ҳазҭалаз нанҳәа мза 14 инаркны иалагеит Анцәа иан лылеиқәыԥсаратә чгара. Уи мҩаԥыслоит ҩымчыбжь рыҩныҵҟа. Иазгәаҭатәуп ачгарақәа зегь рыҟнытә ари зегь раасҭа икьаҿу, иласу, ихаау чгароуп. Мықә ауахәама иаҭаауа дарбанзаалакгьы игәы инамырхьыр залшом уи иахьатәи аҭагылазаашьа. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥгам аҟнытә уи иаҭаауа ауаа рхыԥхьаӡара маҷуп. Ақьырсианцәа даара ргәы рнархьуеит амч ду змоу руахәама ацхыраара ахьамам. Иахьа ҳазҭааны ҳаҟоу Мықәтәи ауахәама аҭагылазаашьа маҷк иҽеим. Даара ақыҭа анхаҩцәа иаҳҭахуп аиҭарҿыцра аиоурц, аныҳәарақәа мҩаԥысларц. Ҳара ҳзыҿцәажәоз Мықә ақыҭан инхо Дмитри Ҭарба, ақыҭа иаланхо зегь рыхьӡала аҳәара ҟаиҵеит ауахәама ус изыхәҭоу аусбарҭақәа ахаҵгыларц. Есма Брум, Акоп Кәышьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицундатәи ауарӷан сынтәа 40 шықәса ахыҵит, убри инамаданы имҩаԥган аиубилеитә концерт. Амузыка иалган игоу ажәа, абас захьӡыз амузыка-поетикатә хәылԥаз аҿы ауарӷанрҳәаҩ Лука Гаделиеи асопрано Кристина Ешԥҳаи ахәаԥшцәа ирызрыхиеит ҷыдалатәи апрограмма. Ахәылԥаз иалахәын ҳкорреспондентцәа, шәахәаԥш урҭ ранҵамҭа. Ари аҩыза аформат ала ас еиԥш иҟоу аконцерт Пицундатәи ауахәамаҿ раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит. Уи алахәхара зҷыдала илыҭаз ааԥхьарала Аԥсныҟа дааит еицырдыруа арежиссиор Ирина Миронова. Ахәылԥаз апрограмма инақәыршәан лара аконцерт халырҭәаауан Пушкини Лермонтови ражәеинраалақәа рыла. Иара убасгьы ирыԥхьан ажәытәтәи абалладақәа рцыԥҵәахақәа. Жестоко бурей гонимый, засох и увял он от голода, зноя и горя. И вот, наконец, докатился до Чёрного моря. Ахәылԥаз аконцерттә хәҭа акәзар, уи шьақәгылан адраматә, алирикатә, алакәтә, амистикатә стильқәа рыла. Ахәаԥшцәа рзыҳәаны иарҳәан Чаиковски, Бах, Римски-Корсаков. Ҩаӡара ҳаракыла инагӡаз амузыка ссир ахәаԥшцәа ргәаҵанӡа инеит, дара иазгәарҭон ас еиԥш аконцертқәа реиҿкаареи рымҩаԥгареи ишалнаршо аҿар аклассика абзиабара рлааӡара. Ахәылԥаз аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит ирылшо зегь шыҟарҵало, аԥсуа хәаԥшҩы зыҩаӡара ҳараку амузыка иадыԥхьаларазы. Араҟа инхо ауаа агьама ҳарак рымоуп, уи атәы шьақәнарӷәӷәоит аконцертқәа раан азалқәа рыҭәра ҳәа азгәарҭоит дара. Я хочу от своего лица поблагодарить нашу гостью, которая нам очень помогла и вот собрала всю концепцию этой программы, Ирина Миронова, режиссёр, клипмейкер. Лука Гаделия, орган. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа дырԥылеит Щукин ихьыӡ зху Урыстәылатәи атеатртә ҵараиурҭаҟны аҵара зҵо гәыԥҩык Аԥснытәи аҿар. Акультура аминистр илҳәеит аԥсуа студентцәа ари атеатртә институт аҿы аҵара ахьырҵо ишҳәынҭқарратә проекту. Ельвира Арсалиеи Аԥсуа драматә театр анапхгаҩы Валери Ақаҩбеи астудентцәеи реиԥылараҿы ирылацәажәеит аҵаратә процесс амҩаԥысшьа. Урҭ рырҵаҩы Елена Одинцова иазгәалҭеит Москватәи атеатртә ҵараиурҭаҿы Аԥснытәи астудентцәа ишырҵо аԥсуа аԥсуа бызшәеи алитературеи. Иара убас аҳәара ҟалҵеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматеатр аҟынтәи аԥсышәала асценатә цәажәара иазҟазоу рҵаҩык аинститут ахь дырзынарышьҭырц. Щукин ихьӡ зху Урыстәылатәи атеатртә ҵараиурҭа аҵыԥх иҭалеит 12-ҩык Аԥснытәи аҿар, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аԥхьаҟа зҵара иацызҵо ааҩык роуп. Сара ара санаҟаз арахь хымԥада аара сҭахын, цәгьала, нас, игәхьаазгон, сҭаацәа роума, сааит, аха 10 мш ҟара аамышьҭахь убрахь иҭарагь иаҳа исыхо салагеит абри аус, абри апроцесс иҟаз. Аԥхьаӡа хәыҷык иаҳцәыуадаҩын, нас ус ҳашьцылаӡамызт, Москва ихәыҷӡам, амҩа, аԥхьа роума, ашәҟәқәа хәыҷык иаҳцәыуадаҩын, аха ҳар ҳамам. Гагра ақалақь аҿы иаартуп агәыҳалалратә фонд «Ашана» афилиал. Згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыцхрааразы Гагратәи акультура ахан аҿы еиҿкаан агәыҳалалратә концерт. Гагра ақалақьи араиони рҿы инхо згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рҭаацәа Аҟәаҟа аара рықәымшәаларц азы Гагра иаадыртит агәыҳалалратә фонд «Ашана» афилиал. Уи аусзуҩцәа раԥхьатәи усмҩаԥгатәны ирыӡбеит еиҿыркаарц агәыҳалалратә концерт. Еизгахо аԥара афонд иахыԥхьаӡалахоит. «Ашана» ахаҭарнак Мери Чамагәуаԥҳа илҳәеит, Гагратәи ансамбльқәеи Аԥснытәи аестрадатә шәаҳәаҩцәеи гәыда-ԥсада ишақәшаҳаҭхаз аконцерт алахәхара. Ахәыҷқәа ачымазцәа ыҟоума, егьырҭ ахәыҷқәа рзыҳәаны ҳгәы иаанагоит, абри ҳара иҟаҳҵо, абри ҟәыршьук ала ҳзалаҵар, дара ирыцхраап ҳәа. Ҳара ҿырԥшыс ҳаҟазароуп, ҳара иҟаҳҵо даргьы ирбароуп. Ахәыҷқәа ҳара иҳаҵагылоу ахәыҷқәа убарҭгьы ибаны иҳацхраап ҳәа сгәы иаанагоит иахьа иааиуа зегьы. Дарбан хәыҷызаалак, џьара имаҷзаргьы цхыраарак аҟаҵара ҳалшозар, уи аҭагылазаашьа ҳаиҳәмыжьроуп. Сара сзын хаҭала иахьа абри аконцерт сахьалахәу даараӡа акраҵанакуеит. Сара сҟазарала маҷк аӡәы сзицхраауазар, уи гәахәара дууп сара сзын. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» есымша адгылара азҭо амобилтә еимадара А-Мобаил аконцерт амҩаԥгараҿгьы ацхыраара ҟанаҵеит. А-Мобаил ахаҭарнак Ада Адлеиԥҳа иазгәалҭеит, ахәыҷқәа агәабзиара рыманы ирызҳаларц азы ацхыраара рзыҟаҵара ауаа зегьы ишыруалу, еиҳараӡакгьы абизнес знапы алаку. Иҳәатәуп амобилтә еимадара А-Мобаил афинанстә цхыраара шырнаҭо еиуеиԥшым асоциалтә проектқәа. Гагратәи акультуратә хан ахь аконцерт иахәаԥшырц имҩахыҵит ақалақь ауааԥсыреи хыԥхьаӡара рацәала арахь иааны иҟоу аԥсшьаҩцәеи. Ари гәыҳалалратә аконцерт даара акраҵанакуеит ҳзыҳәан, избанзар ари ирызкуп ахәыҷқәа, «Ашана» ахәыҷқәа ацхыраара рҭахуп азыҳәан, ахәыҷқәа ирбароуп ари аконцерт, аилкаара ргәаҟынӡа инагатәуп. Ахәыҷқәа ара иҟоу аҭаацәара зегьы иахьа абри аконцерт аҿы иааит. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахаҭарнакцәа изларҳәаз ала, аконцерт иахҭныҵызи ауааԥсыра еиларыԥсази амагнитқәа иархәози еизнагеит 56 800 мааҭ. Амра Амҷыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа зегьы еицырдыруа ҭыԥны иҟоуп ақалақь ахадара ахыбреи араҟа иқәыргылоу абаашьтә сааҭи. Мышқәак раԥхьа ари асааҭ ду аусура иаҟәыҵит. Ахыбра 1914 шықәса раан иргылан, убри аахыс уаҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт. Аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, аҭуан аҿы иҟоу абаашьтә сааҭ зықәгылоу аҵаргылақәагьы ажәит, убри иахҟьаны асааҭ аҩныҵҟатәи амеханизм аԥхасҭа аиуеит. Ибжьысыз ахәҭа Германиантәи иаагатәуп. Уи адагьы асааҭ еиԥҟьарада ишахәҭоу аус ауларц азы араҟа аремонттә усурақәа хымԥада имҩаԥгатәуп. Аԥсны Афырхаҵа Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аорден занашьоу Гиви Агрба дахьынхоз аҩнаҟны икыдҵахоит амемориалтә ӷәы. Абри азы ақәҵара рыдыркылеит иахьа имҩаԥысыз Аҟәатәи ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәара аҟны. Ақалақьтә еизара адепутатцәа ирыдыркылеит даҽа қәҵарак. Уи иазԥхьагәанаҭоит ҳаҳҭнықалақь агәамсам ахьалырго азы ахәԥса аизырҳара. Агәамсам алгара знапы алаку амуниципалтә унитартә наплакы иҟанаҵаз ажәалагала инақәыршәаны, ҳазҭало ашықәс ианар 1 инаркны агәамсам алгара есымзатәи ахәԥса 4 мааҭк рҟынтәи 27 мааҭ рҟынӡа иҳараркит. Гагра иаатит Аԥсны Афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба ихьӡ зху аԥқьаҭ асразы жәларбжьаратәи атурнир. Абар, 10 шықәсоуп уи еиҿыркаауеижьҭеи абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки аԥқьаҭ асразы Аԥсны Афедерациеи. Атурнир аартра далахәын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Гагрантә ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Аԥсны Афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба ихьӡ зху аԥқьаҭ асразы жәларбжьаратәи атурнир алахәылацәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит есышықәса. Аԥқьаҭ асразы Аԥсны Афедерациа аиҳабы Ҭамаз Абӷаџьаа иажәақәа рыла, сынтәа Гаграҟа иааит ақалақьқәа Пермь, Тула, Тольятти, Екатеринбург, Краснодар, Адлер, Шәача рҟынтә 60-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа қәыԥшцәа. Иара убас ареспублика аԥқьаҭ асразы аклубқәа рҟынтә ахәыҷқәа. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба атурнир алахәылацәа зегьы аманшәалара рзеиӷьеишьеит. Лымкаала иҭабуп ҳәа леиҳәеит Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба дзааӡаз иан, Гәли Кьычба. Еизаз иреиҳәеит Арзамеҭ Ҭарба иеиԥш хацәнмырха еибашьуаз аҿар ишырбзоуроу иахьатәи аҭынч ԥсҭазаара. Арзамеҭ Ҭарба 22 шықәса хабарда ибжьаӡны иҟаз дырхыԥхьаӡалан. Сынтәа имҩаԥгаз аекспертиза абзоурала ихаҭара шьақәыргылан, анышә дамадоуп Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Сгәы аанагарала, ари атеннис еиҳагьы ирацәаӡаны ахәыҷқәа хәмаруа иалагоит. Еиҳарак ара ҳаԥсабарагьы убри алшара анаҭоит. Ара Гагра имҩаԥыргоит, избан акәзар, Аҟәа макьана иманшәаланы иҳамаӡам атеннис кортқәа. Убырҭгьы иаарласны иҟаларатәы агәаанагара ҳамоуп. 1995 шықәса раахыс Арзамеҭ Ҭарба иазыҟаҵаҩы Роберт Данелиан иаԥшьгарала ари атурнир мҩаԥыргоит абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи апкьаҭасразы Аԥсны Афедерациеи. Уи афинанстә цхыраара анаҭоит амобилтә еимадара А-Мобаил. А-Мобаил еснагь ахәыҷтәы спорт ацхыраара анаҭоит. Избан акәзар, аспорт амилаҭ агәабзиароуп. Иахьа иаарту атурнир иазкуп Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба. Шәааи зегьы атурнир ахь! Атурнир иалахәу ахәыҷқәа рзы ԥышәа еизырҳагоуп. 8 шықәса зхыҵуа Ерасҭ Агрба иҭахуп иаԥхьаҟа апрофессионалтә кьаҭасҩыс дҟаларц. Сара 2 шықәса салоуп атеннис, бзиа избоит атеннис. Актәи аҭыԥ иааныскылоит Аҟәа атурнир аҿы, аҩбатәигьы абра Гагра. Гагра иаатыз Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба ихьӡ зху апкьаҭасразы жәларбжьаратәи атурнир мҩаԥысуеит ԥшьымш. Уи алахәылацәа ирыҭахоит аҳаҭыртә шәҟәқәа реиԥш аԥаратә ҳамҭақәа. Амра Мҷыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт аҿиареи жәларбжьаратәи аспорттә еимадарақәа реиҿкаареи Аԥсны аҳәынҭқарратә политикаҿы хшыҩзышьҭра ҷыда азыруеит. Убри инадҳәалан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытабеи Алада Европатәи апкьаҭасразы алига ахада Александр Марусичи реиԥылара мҩаԥысит. Ҳаԥхьаҟа Аԥсны имҩаԥыргарц ирҭаху жәларбжьаратәи атурнир азҵаара иалацәажәеит. Алада Европатәи апкьаҭасразы алига анапхгара рыбзоурала ҳаспортсмен қәыԥшцәа Аԥсны абираҟ рхаргыланы изныкымкәа рхы рыладырхәхьеит Урыстәыла имҩаԥысуа аицлабрақәа рҿы. Донецк алига ҳәа иҟоу ԥшьыџьара имҩаԥыргон. Нас Донецк уажә сынтәала ирзаҟамҵаӡеит, уи азыҳәан ма Москва, ма Санкт-Петербург имҩаԥыргоит. Уи ҳаԥхьа азыҳәан иалҵуазар, убри Донецк имҩаԥыргоз ноиабр мзазы, ҳаԥхьа абра Аԥсны Аҟәа имҩаԥаҳгартә убри аилацәажәара азыҳәан дааит. Еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә иаауа ирыцыхәмарыр, еибадырып, апкьаҭымпыласра аӡыргара азыҳәан Аԥсны ахәыҷқәа аспорт рҽазыҟарҵарц азыҳәан убриоуп ҳара хықәкыс иҳамоу. Амшы Эльбрус ахықәцәан. Арежиссиор қәыԥш Амра Начкебиаԥҳа Урыстәылеи Европеи рҿы зегь реиҳа иҳараку ашьха ҳәа иԥхьаӡоу Эльбрус дхалеит. Ошхомахо ҳәа хьӡыс измоу адыгатәи аиҿкаара алахәылацәа есышықәса ари ашьхахь иҩеилоит. Сынтәа урҭ дрыцны инеиз аԥсуа бираҟ хазгалаз Амра Начкебиаԥҳа ашьхахь лхалара изылкит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз лаб Маврик Начкебиа. Аиҿкаара Уашьхамафа ахьӡуп, имҩаԥыргоит иара убри аҩыза аныҟәара Эльбрус ахыцқәахь хышықәса. Абри ахԥатәи ашықәсан сара снарыԥхьеит. Эльбрус збеит, аҟабардацәа, адыга, ачерқьес, зегьы уа ашаԥсугьы, абадзехьы, зегьы еизаны рбызшәала ицәажәон, даара исгәаԥхаз убриоуп. Насгьы дара, Сулҭан Сасналиев изкны, ҳамҩаԥгаҩ убри инаигӡеит ахалара. Сара ашьхақәа бзиа избоит, убриоуп интерес есымшагьы сзаҵоу. Насгьы иҭысхып ҳәан сгәы иҭакны исыман, хәыҷыкгьы аҭыхра сылшеит. Схәыцуеит, ма нас-нас даҽакгьы ацҭысхыр, фильм бзиак алҵыр ҟалоит. Ҳбираҟқәа ҳхаҳгалеит, адыга бираҟ, нас аԥсуа бираҟгьы. Ахәаша, август 21 рзы адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәхоит Аԥсны аиустициа аминистр Марина Плиаԥҳа. Иашаша ицо аефир аҟны аминистр шәара шәызҵаарақәа рҭак ҟалҵоит. Убри адагьы есԥшьаша ахәылбыҽха асааҭ 6 инаркны 7-нӡа Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аколоннада аҿаԥхьа шәара ишәылшоит аминистр иахь шәызҵаара аҭаҩра. Иаашәышьҭла шәызҿлымҳау, зҭак шәоурц шәҭаху азҵаарақәа. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Маҷк аԥҭақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Амчыбжь анҵәамҭазы амш цәгьахоит, ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟаларгьы алшоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аха хәыҷы-хәыҷла иҳаракхалоит. Ҽынла аҳауа ԥхара 34 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥша еизадоуп секундк ала аласра 5-7 метр. Аҳаир қәыӷәӷәара лаҟәуп, ашьхара амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥнуа, Ибӷа уахынла 18, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит, Ԥсҳәы уахынла 17, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит аҳауатә ашәақәа рыда, Лаҭа уахынла 18, ҽынла 27 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Очамчыра уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 32 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 24, ҽынла 34 градус ыҟоуп, аҳауатә лашәақәа рыда. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Ажәлар рызгәаҭара: амзаҿа агәыҩа рханы икыдзар, аарҩара итәоуп, агәыла рханы икыдзар, аӡыс аамҭа. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.